Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре автомобильсемшӗн утилизаци хакне ӳстерӗҫ. Кун пирки калакан йышӑнӑва ҫӗршыв премьер-министрӗ Дмитрий Медведев алӑ пуснӑ. Ҫак улшӑну мӗн патне илсе ҫитерӗ тата автомобиль суту-илӗвне мӗнле витӗм кӳрӗ? Кун пирки сюжетра. Раҫҫейре кивӗ машинсене тирпейленӗшӗн 2012 ҫулта хушса тӳлеме пуҫланӑ. Ун чухнех пирӗн ҫӗршыв Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ. Малтанах утилизаци укҫи ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ автомобильсене кӑна пырса тивнӗ. Икӗ ҫултан вара йӗрке улшӑннӑ. Халӗ хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан транспортшӑн та туяннӑ чух хушса тӳлемелле. Пухӑннӑ укҫапа патшалӑх экологи ыйтӑвӗсене татса пама усӑ курать. Вӑл шутра сывлӑша вараланине, шавлӑ пулнине хирӗҫ кӗрешеҫҫӗ. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче утилизаци хакӗ ӳсӗ. Апла пулин те ҫӑмӑл машинсемшӗн тӗп ставка ҫаплипех 20 пин тенкӗ майлӑ юлӗ. Пӗтӗмӗшле хак транспорта миҫемӗш ҫулта туса кӑларнинчен тата двигатель калӑпӑшӗнчен килет. Раштав уйӑхӗнче пирӗн патне пирманче машин илеҫ. Ма тесен ҫирӗммӗш ҫулта пирманче машин хакланать. Ҫавӑнпа утилизацион сбор ӳсет. Ҫавӑнпа илеҫ раштав уйӑхӗнче вунтӑххӑрмӗш ҫулта. Салонсенче машин туянакан йышланнине палӑртаҫҫӗ. Екатерина Мулатова кӑрлач уйӑхӗнче улшӑнусем пирки илтнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ хурҫӑ ут туянассине вӑраха ярас темен. Автомобиль пирки вӑл тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Халӗ палӑртнине пурнӑҫлама чи ӑнӑҫлӑ вӑхӑт тесе шутлать Екатерина. Ҫул вӗҫӗнче питӗ нумай ҫын машин илме тӑрӑшать. Вара пысӑк скидкӑпа илсе юлас тесен маларах килме тӑрӑшмалла. Автосалонсенче ҫак вӑхӑтра чӑннипех те ҫын йышлӑ. Республикӑра пурӑнакансем малтанхи хаксемпе транспорт туянса юласшӑн. Экспертсем каланӑ тӑрӑх вара ҫитес ҫул хаксем пурпӗрех ӳсӗччӗҫ. Ҫакӑ модельсем ҫӗнелсе пынипе те ҫыхӑннӑ. Ҫитменнине ун ҫумне утилизаци укҫи те хушӑнать. Ҫавӑнпа перекетлисен кӑҫал тӑвас ӗҫе тепӗр ҫула хӑвармалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Семен Антонов.